Hello guys, lékoda kumríksudungkung ngok anuna video sopé, silo mane Biswakarma attar kapé gítak, jihetu mane agot dobo, 2 din agot dobo mane rébínnam kam aipé aiyai, kintu silo mane gílala tatkunam, pura mane appídé dhamaka mane dam barai lígla létakku, jihetu mane holebi, laginam dém tu réparuyé, so, tabaré sin mane 2 din agot dobo mane, sé asodo 20 toka pala dungai mane silo gílala tatkunam 40 toka mane kola dung, ki korim aru upai nai. Odokké narikol sin mane 50 toka lok pala dungai silo mane 70 toka. Ki korim aru upai nai, édémíng mane bomtokubo na aru dam dage émna aru tu niyom dém tu imapé dulamang. Guys, odokké apple sin mane 150 kg pé pala dungai supak mane ekdom 50 toka barigol mane. Barikang émna tu rémapé nunggumang nai kapé guys. So odokké bojar dém mane pura kotom gela supak gílen dakkubo, odokké okokkum rétoji mane édém haiyo mane ukum topak dekai kupékubo, mane jihetu appídém mane sémpé packing am tobong, okokkoji supak ako line kupé mílo mane ako amoni gaiku, so odokké supak ako bike dém mane írpung kapé gítak, jihetu, pura mane éddíko e bosor so mane éddíko okai dungaji, duli makoti dungaji, pura mane dhepu dopé mane írpula dung, jihetu mane ukum toin mane émpé mutpunané facility kama odok légang mane sobo mane írbín nodu bona yampo, yampo mane just niyomo dém írkupé bomna. Guys, odokké sébung abo video dé kapé nolu katoji appíngé comment gela lubilangka, odokké Facebook page sopé anupé gíadu mílo nolu appíngé follow líkbilangka, jihetu mane follow nai kamang video ngém kadak, so odokké dobo, bye bye.